Kulephera. Nkhani ya Edgar Lungu zikuoneka kuti ikhonza kupita kumapeto patatha chaka sopano asanayikidwe m'manda, ndipo imfa ya mtsogoleri wakale wa mdziko la Zambiayo ikupitirizabe kuyambisa mikangano ngakhale kuti iyeyo wamwalira kalekale. Ndipo m'malo moti dziko lizimulirira limodzi komanso kumulemekeza, sopano nkhani yakumene ayikidwe yasintha kukhala nkhondo, makamaka pandale, malamulo komanso chidani chakale, pakuti banja lake komanso ndi boma la Hakainde Hichilema sili kumvana. Ndipo kwa nthawi yoyamba mbiri ya dziko la Zambia, purezidenti wakale akhonza kukayikidwa kunja kwa dzikolo, chinthu chimene chazutsa mafunso ambiri ndi chinthu chakuti kodi ichi ndi chidani chimene sichingathe ngakhale mu imfa? Ndipo kodi izi zingasinthe bwanji mdziko la Zambia ndi tsogolo lake pandale? Mu video iyi tikhala tikuwunikira moyo wa Hakainde Hichilema komanso uyo amene ndi Edgar Lungu, makamaka pa nkhani yokhuzana ndi ndale. Anayambana chani chimene sanakwanise kukhululukirana mpakana wina atamwalira? Dzina langa ndine Sammavita, tiyeni tikhale limodzi. Nkhani za mchezo, zachikhalidwe. Purezidenti wakale wa dziko la Zambia Edgar Lungu zikuoneka kuti sopano akakhala akuyikidwa m'manda mwamtendere, akapumulire sopano, pambuyo pokuti boma la Zambia lasimikiza kuti silipitirizanso kuyimba mlandu wina uliwonse wokhuzana ndi maliro ake. Izi zikutanthauza kuti mkangano watha umene unaliko kwa nthawi yayitali komanso umene unali wowawa, umene watenga pafupifupi chaka chimodzi. Chisankhochi chabwera pambuyo pokuti khoti lalikulu la apilo mdziko limene la South Africa lapereka chigamulo cholola kuti Lungu ayikidwe m'manda aku South Africa mosogozedwa ndi banja lake. Izi zikubwera pamapeto pa nkhani imene yazesa maganizo ambiri komanso kubweresa mafunso pa ndale. Ngakhale boma la Zambia lati silikugwirizana ndi chigamulochi, unduna wa zachilungamo wasimikiza kuti suzapita ku khoti lina lililonse la malamulo kukatenga chileso kapena kuti kuonetsa kusamvana ndi zimene khoti la ku South Africa lagamula. Mu zochitika izi zazutsa malingaliro a anthu ambiri mu dziko la Zambia komanso mu dziko la Malawi. Othandizira Lungu ati izi zikutanthauza kuti mzimu wa alungu ukumwetulira sopano kusiriza, popeza thupi lake sopano layamba kuloledwa kukayikidwa m'manda pambuyo pa nthawi yayitali pokhala ndi makangano komanso malamulo oyendesa dziko. Pakati pa mkanganowo panali mawu aakulu, chikhumbo chomaliza cha Lungu chimene chinali chakuti purezidenti wapano amene ndi Hakainde asazalandire thupi lake komanso asazapite ku maliro ake. Izi zinapangisa kukhala zinthu zovuta kwambiri pakati pa akubanja komanso akuboma, pokhala kuti Edgar Lungu anali president wa dziko la Zambia, zimene sizingatheke kuti Hakainde akakhale asakapite kumaliro kwa president amene anakhalapo m'mbuyomo, iyenso pokhala president. Sizingatheke president wakale azifika mu dziko amene president wasopano asakamulandire thupi lake, ndi zinthu zosatheka. Ndipo akubanja anafunisisa kuti izi zitero, pamene anthu ena akuboma amati nzosatheka. Pambuyo pokuti zokambiranazo zinali kuchitika mopanda mgwirizano weniweni, banja lake sopano linangoti, "Okay, fine, tiyeni Edgar Lungu ayikidwe ku South Africa kumene iyeyo wakhala akudwalira, osati ku dziko limene wakhala akulilamulira kwa nthawi yayitali, mdziko la Zambia." Edgar Chagwa Lungu anamwalira ali ndi zaka zokwana 68 ku chipatala cha Mediclinic Medforum Hospital, uku ndi ku Pretoria, ndipo apa panali pa 5 June mchaka cha 2025, ndipo akuti anamwalira chifukwa cha mavuto a mtima. Iyeyo anali purezidenti wachisanu ndi chimodzi wa dziko la Zambia kuyambira mchaka cha 2015 atalowa m'malo mwa Michael Sata. Mkangano wokhuza maliro ake unasanduka nkhondo ya malamulo pamene banja lake linakana iwowa abweze thupi la purezidenti wakaleyo ku Zambia. Ndipo banjali akuti linali ndi nkhawa kuti kodi boma lili ndi zolinga zotani pa thupi la Edgar Lungu, komanso iwowa akuti anali ndi nkhawa kuti boma likhonzadi kukwanisa kusamalira thupi la Edgar Lungu. Nthawi ina panalinso zonena mu khoti kuti akuluakulu a boma akhonza kumachita zinthu zina pa thupi la purezidenti wakale omwalirayo, koma boma linalankhula kuti umenewo ndi ufiti chifukwa palibe amene akhonzanso kumachita zinthu zina pa thupi la purezidenti okuti wamwalira kale. Kukangana pakati pa Hakainde Hichilema ndi Edgar Lungu ndi kwa nthawi yayitali kwambiri ndipo kunayamba kalekale. I will not die a peaceful death if I was to die today, because they came and tried to squeeze me out of ordinary life by stopping me from just enjoying my being as a Zambian person, by going out to just have a bit of fresh air, running around in the morning. That they stopped. They clamped on it. They said it was politicking. Going to church, they stopped me. They said it's politicking. Visiting friends, they took it that it was politicking. So everything around my life and that of my wife and children was politicized by Mbiri ya mikangano ya ndale pakati pa Edgar Lungu komanso Hakainde Hichilema ndi yayitali kwambiri ndipo inayamba kalekale kwambiri anthu awiri onsewa asanakhale mapurezidenti a dziko la Zambia. Chifukwa choyamba chimene anthuwa ankakangana kwambiri chinaoneka mchaka cha 2015 pambuyo pa imfa ya Michael Sata mu 2014. Dziko la Zambia linachita chisankho chapadera mu 2015 mo, ndipo Lungu, mtsogoleri wa PF, komanso Hakainde Hichilema, mtsogoleri wa UPND, anapikisana kwambiri ndipo Lungu anapambana, koma anangosiyana mochepa kwambiri mavoti ndi Hakainde. Ndipo Hakainde ananena kuti chisankhocho sichinali cha ngwiro, sichinayende mwabwino, Lungu wabera. Iyi ndiyo inali nthawi yoyamba kumene panali kusamvana kwakukulu pakati pa anthu awiriwa. Mu 2016 adapikisananso ndipo Lungu anapambananso ndi mavoti ochepa ngati mmene zinakhalira mu chaka cha 2015. Hichilema anapita ku khoti ndipo anapita kukayamba kukasusa zosatira, koma khoti linakana mlanduwo. Kuyambira pamenepo zipani zawo zinayamba kukhala ngati adani aakulu, ngati mmene zinalili DPP ndi MCP komanso Tonse Alliance mu nthawi imeneyi ija. Mu 2017 Hakainde Hichilema anazamangidwa, ndipo ichi ndi chimodzi mwa zinthu zochitika zazikulu kwambiri. Hichilema anamangidwa ndi boma la Lungu pa mlandu wa treason. Iyeyu amaganizira kuti amafuna kupandukira boma pambuyo pokuti galimoto yake sinapereke njira ku convoy ya president, ndipo iyeyo anakhala mndende kwa miyezi yoposa 3. Eto apapa tikulanthauza kuti masiku oposa 100. Anthu ambiri mdziko lapansi anati izi zinali ndale chabe, ndipo izi zinakulisa chidani pakati pawo. Pa nthawi ya ulamuliro wa Lungu, kuchokera mu chaka cha 2015 kulekeza mu chaka cha 2021, UPND ya Hakainde Hichilema nthawi zambiri inkadandaula kuti boma limawalesa kuchitisa misonkhano, limawamangira anthu ochuluka kwambiri, kuwamangira tosati nyumba koma kuwamanga kuwapitisa ku ndende pa zifukwa za ndale, komanso limagwiritsa ntchito apolisi pa ndale. Izi zimapangisa Hichilema kuona Lungu ngati munthu amene ankafuna kumusekereza mu njira zonse. Chisankho cha 2021 Hichilema anapambana. Based on the revelation of the ECZ final results, I will comply with the constitutional provisions for a peaceful transition of power. Ndipo mu 2021 Hichilema posiriza adapambana zisankho, ndipo iyeyo anasiyana kwambiri ndi Lungu. Lungu anavomereza chifukwa chokuti Hichilema anapambana ndi mavoti ochuluka kwambiri, komabe Ubale wawo sunakonzedwe bwinobwino. Ngakhale Hichilema anayankhula za mgwirizano, anthu ambiri a PF ankakhulupirira kuti ankafuna kubwezera pa zinthu zonse zimene zinkachitika mu chaka cha 2017. Atachoka pa ulamuliro, Lungu anayamba kubwera ku ndale ndi kudzudzula boma la Hakainde, ndipo nthawi yomweyo anthu ena a PF anayamba kumangidwa kapena kufufuzidwa pa milandu yosiyanasiyana, zimene zinapangisa camp ya Lungu kunena kuti ayamba tsopano kuzunzidwa. Ngakhale Lungu anamwalira mu chaka cha 2025, mikangano sunathe. Banja la Lungu linachita chikhumbo chake chomaliza cha Edgar Lungu, ndipo chinali chakuti akazamwalira, Hakainde Hichilema asazapezeke pa maliro ake kapena kuzalandira thupi lake. Izi zinasonyeza kuti ngakhale imfa sinathe kuthesa kusamvana kwa awiriwa. Mikangano ya Lungu komanso Hakainde Hichilema sinali ya anthu awiri amene ankafuna mphamvu kokha ayi, koma inkayimirira kugawanikana ku ndale pakati pa dziko la Zambia pa zipani ziwiri za PF komanso UNDP, ndipo idakhala imodzi mwa mikangano ikuluikulu imene idzachitidwa record mu mbiri ya ku Southern Africa. Apa bwanji mulole kuti tionenso kambiri pang'ono ka Edgar Lungu. Edgar anali loya komanso wandale wa mdziko la Zambia, ndipo iyeyo anabadwa pa 11 Novemba mchaka cha 1956, ndipo iyeyo anabadwira ku Ndola. Asanalowe mu usogoleri wa dziko, adagwira ntchito ngati loya, ndipo pambuyo pake analowa mu chipani cha Patriotic Front. Anayamba kutchuka kwambiri mu ndale pamene anagwira ntchito ngati Minister of Justice komanso Minister of Defense pansi pa usogoleri wa Michael Sata. Atamwalira Sata mu 2014, Lungu anasankhidwa kukhala woyimirira chipani cha PF pa chisankho chapadera cha 2015, ndipo anapambana pambuyo pogonjetsa Hakainde Hichilema. Pa nthawi ya usogoleri wake mu chaka cha 2015 mpaka 2021, anthu ambiri amamukumbukira chifukwa cha ntchito zomanga misewu ndi ma infrastructures ambiri mu dzikolo. Koma nthawi yomweyo boma lake limazuzulidwa chifukwa cha ngongole zambiri za dziko komanso mavuto azachuma, mpakana Zambia inazalephera kulipira ngongole zina mu chaka cha 2020. Mu 2021, Lungu anagonjetsedwa ndi Hakainde Hichilema pa chisankho cha purezidenti ndipo anachoka pa mpandowo. Atachoka, anayeserera kubwerera ku ndale, ndipo khoti linamuletsa kuti asapikisanenso mu chisankho cha 2026 chifukwa anali atayimirira kale ma term okwana awiri. Lungu anamwalira pa 5 Juni mchaka cha 2025 ku Pretoria, South Africa. Apa ndikuti ali ndi zaka zokwana 68. Ngakhale anali munthu amene ambiri amazifunsa mafunso, koma ambiri amamukumbukira ngati mtsogoleri amene anasiya mbiri yayikulu kwambiri mu ndale za ku Zambia, ndipo pano pali chiyembekezo kuti iyeyo akayikidwa mdziko la South Africa. Ngati Edgar Lungu angayikidwe mdziko la South Africa, zioneseratu kuti pali kugawana kwakukulu pakati pa mdziko la Zambia. Lungu anali munthu wamkulu mu chipani cha PF, ndipo anthu ambiri omusapota akuona kuti boma la Hakainde lalephera kulemekeza mtsogoleri wakale. Izi zikhonza kuwonjezera mkwiyo pakati pa chipani cha PF ndi UPND. Komanso kuphatikizapo, ngati purezidenti wa mdzikoli ayikidwedi ku dziko la Zambia, zioneseratu kuti dzikolo ndi losalolerana. Komanso mbiri ya dziko, purezidenti akayikidwe mu dziko lina zino mzaka za ma 2000, ndi chinthu chimodzi chimene zikuonesano kuti palibe kugwirizana kwakukulu. Kuyikidwa m'manda kwa purezidenti wa mdziko la Zambia kukayikidwa ku dziko la South Africa sikuti chikhala chinthu choyamba. M'mbuyomo Mu history sikuti chikhala chinthu choyamba, chifukwa chakuti Napoleon Bonaparte, amene anali wa mdziko la France, anamwalira ku St Helena kumeneko ku Britain, ndipo ichi chinali mchaka cha 1821, ndipo anayikidwa komweko poyamba. Patatha zaka zokwana 19, thupi lake linabwerera mdziko la France. Kwame Nkrumah wa ku Ghana nayenso anachotsedwa pa ulamuliro, ndipo iyeyo anamwalira ku Romania ku exile. Ichi chinali mchaka cha 1972. Poyamba anayikidwa ku Guinea, kenako thupi lake linabwezedwa kupita ku Ghana. Idi Amin wa ku Uganda anamwalira ku Saudi Arabia mchaka cha 2003, ndipo iyeyo anayikidwa ku Jeddah, ndipo thupi lake silinabwezedwe kupita ku Uganda mpaka na pano. Wina ndi Fulgencio Batista, ameneyo ndi wa ku Cuba. Iyeyo anathawa dziko pambuyo pa revolution, ndipo anamwalira ku Spain, anayikidwa ku Spain komweko. Hastings Banda wa ku Malawi, iyeyo anamwalira ku South Africa mu chaka cha 1997, koma thupi lake linabwerera ku Malawi patangotha masiku ochepa, ndipo linayikidwa mu dziko la Malawi. Ndipo wina amene tikumuona ndi uyuyu Edgar Lungu. Malingana ndi chigamulo chaposachedwapa, akuyembekezereka kuyikidwa ku South Africa, ndipo azakhala purezidenti oyamba wa dziko la Zambia kukayikidwa kunja kwa dziko. Ndikoyeneranso kwambiri kuti ndisanamalize video iyi ndilankhule kuti malingana ndi akubanja, anayankhula mawu akuti purezidenti wakale wa Zambia, amene ndi Edgar Lungu, azakhala ali chiyikidwe ku South Africa kumeneko mpakana mu nthawi imene Hakainde Hichilema azachoke pa mpando wa purezidenti, ndipo pamene chipani chimene iyeyo ankachilamulira cha PF, or else chipani china chimene anazalowa, Tonse Alliance imene anazalowapo ija, osati Tonse Alliance yakumalawi koma ina yake, kuti muimvetsese bwino ikatha video imuonerenso video imene ndike kusogoloko ya chipani chimenechi, chikazakha kuti mwina chalowa mboma, ndi pamene azapanga dongosolo lonse lomveka bwino kuti thupi lake la Edgar Lungu lichosedwenso m'manda mu dziko limene la South Africa, lipite mdziko. Nkhani ya Edgar Lungu tisangoiona ngati nkhani ya maliro okha, koma chikhale chithunzithunzi cha mmene ndale zingapitirire kugawa anthu ngakhale munthu atachoka mdziko lapansi mu njira ya imfa. Kuyikidwa kwake ku South Africa kungakhale mapeto a ulendo wake, inde, koma mkangano umene wasiyidwa ukhonza kupitiriza kukhala gawo lambiri ya mdziko la Zambia pa zaka zambiri kwambiri. Funso lalikulu lidakali limodzi: kodi dziko la Zambia lizaphunzirapo chani kuchokera pa izi? Kodi dziko la Malawi, South Africa, kaya Mozambique, kaya Tanzania, maneba athu, tizapindulapo chani pa nkhani imeneyi? Kodi tizalola kuti chidani pa ndale chizipitirirabe, chizikhala chachikulu kuposa moyo wa munthu kapena kuposa thupi la munthu? Dzina langa ndine Sammavita. Guys, ndifunse funso lakuti mukuona motani ndi mmene nkhani ikuyendera? Ngati mwayikonda video iyi, chitani subscribe and then chitani like video iyi. Onani video yakumapeto kuti mumve nkhani yeniyeni imene inayambira nkhani yokhuzana ndi Edgar Chagwa Lungu komanso Hakainde Hichilema. Is your boy Sammavita. Bye.